أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe diina Lislaam, ɓaawo en yettude bajjo seniiɗo wawɗo mo ronkata, ɗum ko Allah subhanahu wa ta'ala, du'ano ɓurnaaɗo tagi e fof ngon, kanko e ɓeynguure makko e sahaabaaɓe makko ɓen fof e kala wonɗo e laawol ɓee ɗoo, mi salminii on salminaango diina, salminaango Lislaam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗu en en fof meɗen hara ko en jeyaaɓe e yimɓe aljanna, ya rabbal alamin. Hara en fotti hannde kadi ka page meɗen Facebook Laawol Kisal ɗoo, ka juulirde meɗen Masjidu Ibadur Rahmani e nder Laken, haray ka duɗal meɗen Ahlus Sunna wal Jamaa fii alluwal suumayee woowungal ngal, ya rabbal alamin. Mi torike Rabbu Samawati wal Ardu on, o jemma wonɗo e arde ɗoo, o jemma janngoojo, jemma Laylatul Qadri. Yo Allah okku en o jemma, yo Allah okku en o jemma, yo Allah okku en o jemma, yo Allah hawrindin en e o jemma, ya rabbal alamin. Ko adii en naatande yewtere, ko yewteten kon taw hiɗen du'anoo ɗoo kala wonɓe e waɗude fii nde juulirde Masjidi Ibadur Rahman e nder Laken, fii no nde waawetee soodireede. Mi torike Allah Rabbul Ibaadu on, ammarɗo njoddi ko lellataa kon, ko lannataa kon, tawata sa jonnii fow, hay huunde ɗuytataa ma. Allah, mi torike ma, yoɓu ɓe fop ko ɓuri moƴƴude e njoddi, ya Rabbal Alamin. Waɗɗo mbuuɗu, woni mbuuɗi ɗiɗi, mbuuɗi ɗin hino arde, hino naatude moƴƴa moƴƴa, hewtii ka konto, hewtirii juuɗe, hara jamaa on fow hino weltanaa, hino du'anaa, hino sannaa, no jarnaa. Yo Allah ittan on anndeeji mooɗon. Woɓɓe waɗanii en ga jawle, hara hiɓe hatonjini e kaydiiji. Yo Allah jonnitu ɓe kaydiiji maɓɓe. Hara hiɓe faalaa yo ɓiɓɓe maɓɓe feewu. Yo Allah on fewnu ɓiɓɓe maɓɓe. Woɓɓe waɗii ga jawleeje, hiɓe majjiraa piiji, fii yo Allah subhanahu wa ta'ala humpitu ɓe. Yo Allah humpitir ɓe haray no ɓuri e moƴƴirde, no yaawiri, no newori, ya rabbal alamin. Woɓɓe no torii en ga du'aaji, hara fewndo ɗoo nii hiɓe waali ka labtaaneeji, hiɓe nawni, hiɓe hakkunde aduna e laakara. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, on lumbinayɗo jiyaaɗo, yo lumbinir ɓe hara ko sellingol ɓe, jonna ɓe cellal, sabu ka ngal okkunoo Annabi Ayyuba alayhi salam. No woodi woɓɓe ittuɓe jawle, hara ɓe torii fii kaydiiji, Allah okkor on kaydiiji wonduɗi nafa e barki. No woodi ittuɓe, hara ɓe toranii mawɓe maɓɓe faatiiɓe, yo Allah yaafo mawɓe mon faatiiɓe ɓen. No woodi woɓɓe ittuɓe jawle, haray ɓe toranii fii ɓeynguure maɓɓe nden, fii dewle maɓɓe ɗen. Yo Allah ɓuttinan on ka dewle mooɗon. No woodi woɓɓe ittuɓe jawle, hara hiɓe toranii hoore maɓɓe fii peewal e battane moƴƴo. Yo Allah okku on on kadi peewal e battane moƴƴo. Mi torike Allah mo bee ko waɗi gaa kon, ko faandii kon, ko anniyori kon, itti jawle ɗen, ko Allah mari waawi yoɓugol ɗo, yo Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e njoddi, faaleeji ɗi faalaɗon ɗi, yo Allah laatinan on ɗi, ya rabbal alamin, ya rabbal alamin, ya rabbal alamin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, kala faalaaɓe addirgol jawle ɗen kadi mi anndintina ɗon, haray si o winndanii Laawol Kisal, inchallahu ɗon kadi waaway hewtugol. Woɓɓe no noddude hara ɓe alaa waawude men heddaade, so yaarii ka Laawol Kisal ka page meɗen, inchallahu on waaway humpitaade ton, on taway ton sartiiɓe fii muuɗum ɓen, ɓe waawa on humpitude ko honno jawle mon ɗen hewtirta. Haray non neeɓataa, hara départ on fokkitaama, haray ko janngo woni Laylatul Qadri, jemma ɓuraaɗo ɗaɓɓeede on. On anndi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maakuno ɗaɓɓee Laylatul Qadri e nder suumayee on fow. Ɓe yehi haa ka hoynangol mofte ɗen, ɓe inni ɗaɓɓee mo ka 10 arane. Ɓe yehi haa ka hoynangol mofte, ɓe inni ɗaɓɓee mo ka 10 hakkundere. Ɓe inni yehi haa ɓe inni ɗaɓɓee mo ka 10 sakkitore. Ɓe inni kadi e nder 10 sakkitore ɗaɓɓee mo ka ñalaaɗe fuujuɗe ɗen. Ko ɗum woni 21, 23, 25, 27 e 29. 5 jours wo en ɗaɓɓu ɗon Laylatul Qadri. Yehi haa ɗon kadi ɓe hoynani en kadi. Ɓe inni tentinii non ka jemma 26 no weetude 27. Ko ɗum hawrata janngo. Janngo c'est la nuit du 27. Ko ɗaɓɓaa kon fow ko ɗum kadi ko ɗon. Haray bloqué ko wi'etee kon tigi tigi on ɗoyɗi, ɗuyten. Hay sen ɗaanoto kono ɗuyten. Programme adunaaji ɗin ɗuyten ɗi kadi. Etoɗen fii no heɓiren o jemma ɗo, jemma Laylatul Qadri. Yo Allah okku en jemma Laylatul Qadri, yaafo mawɓe meɗen wuurɓe e faatiiɓe. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, janngo en yewtoyay fii honɗum? Fii, inchallahu, zakatul fitr, ko wi'eten kon muudo on. Haray muudo on ko honno ittirte, ko hombo e hombo ittante, ko hombo e hombo haani ittugol. Haray ko ɗum janngo, inchallahu, si tawii jon janngo jaɓi, hara ko ɗum woni ko hilniɗen, ko ɗum woni darsu meɗen on, alluwal suumayee meɗen ngal, janngo à partir de 19h30, haray ko fii muudo on. Haray muudo on non, kono wota mi fuɗɗo fewndo ɗo jooni, en acci haa janngo, inchallah. Haray neeniraaɓe tedduɓe e banndiraaɓe tedduɓe e karamokooɓe e goreeɓe, haray inchallah ɗee jemmaaji ɗo, yo on tigi hebbinor du'a mo wonnoɗen on ka fuɗɗoode, ko on kadi woni ko haanɗen hebbingol tentinii janngo kadi. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni, maa ɗum fa'fu anna. Hebbinaa oo ɗoo e nder jemma on fuu, toroɗaa Allah yo Allaahu on yaafo ma. Allah, an ko a yiɗuɗo yaafa, Allahumma, yaa an Allah, Innaka no an, afuwwun ko a yaafotooɗo. Tuhibbul afwa, hiɗa yiɗi yaafagol. Fa'fu anna, Alla mi torike ma yaafo men. Bakkatuuji amen, njani ɗin woo, tosooki ɗin woo, suuɗiiɗi ɗin woo, feeñuɗi ɗin woo, ɗi men anndi fii mun woo, e ɗi men anndaa fii muuɗum woo. Alla men torike ma yaafo men fow ko a woni yaafotooɗo. Si a yaafaaki men, alaa yaafotooɗo men. Si a lettii men, alaa yurmeteeɗo men. Si a naadii men aljanna, ɗum lorrataa ma hay huunde. Si a naadii men yiite jahannama, ɗum hay huunde alaa ko nafay ma, yaa rabbal aalamiin. Okku men jannatul firdawsil aala, danndaa men yiite jahannama. Hebbinen ɗii du'aawji ɗoo. Insinagol, huntingol, ittugol sadaka, juulugol jemma. Ko ɗum haanɗen waɗugol janngo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki e hadiis daɓɓo, "Man qaama laylatal qadr," kala on dariiɗo wurniti jemma laylatul qadr, "iimaanan wahtisaaban," wondude e gomɗinal e ɗaɓɓugol baraaji ɗin ka Alla, "ghufira lahu ma taqaddama min zambi." O yaafante kala bakkaatuuji haray ko o ardini. Yaa rabbal aalamiin, ko an yo yaafotooɗo bakkaatu, yaafo men bakkaatuuji amen ɗin. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, suumayee yehii. Ko wonnoo balɗe 30 lutti balɗe 5. En torike Alla yo Alla taw hara o jaɓanii en. Yo Alla dandu en en taweede ɓen ɓe Alla subhanahu wa ta'ala nulnoo Jibril, yo innu Jibril innu aamiin. Jibril inni aamiin. O inni yo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaku aamiin, ɓe maaki aamiin. En fow wi'ɗen aamiin. Yo luttoy ka nder yiite jahannama. Kala on mo lewru suumayee tawi haa ndu yehi, hara himo luttidi e bakkaatu. Wo yo luttoy ton. Yo Alla dandu en taweede e oo ɗoo. Jooni non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, balɗe 25 e suumayee feƴƴi. Hasibii hoore maa, kalkilanii hoore maa, ko honɗun e honɗun waɗɗaa e dewal ila suumayee ari. Si a ndaari a tawi a wakkilike moƴƴa, wi'i, "Alhamdu wa shukru lillah," weltano Alla duumoɗaa e muuɗun. Si a tawi a ndaari a tawi hiɗa raɓɓindini no woodi ko a waɗaali, suumayee yahaali taw, haɗɗu sentir on. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe laatinoke, si balɗe 10 e suumayee ɗen darinoke, ɓe haɓɓitotono haa ɓe gayna, ɓe wurnita jemmaaji ɗin, ɓe findina ɓeynguure maɓɓe nden kadi. Haray enen kadi ko ɗoo woni ko hewtani en. Haɓɓitoɗen haa moƴƴa, findinen ɓeynguure nden hannde kadi, wurniten ɗii jemmaaji. Anndee oo jemma wonaa ɗo e ɗaɓɓeede ɗoo. Si a hawrondiri e makko, yo Alla okku en mo le, hiɗa mari baraaji, hiɗa mari moƴƴere, himo ɓuri e moƴƴude, ɓuri rewɗo Alla e nder duuɓi 83. Laylatul Qadri ko khayrun min alfi shahar. Wurnitiren mo juulugol, wurnitiren mo janngugol Alqur'aan. Si tawii non woɓɓe lanndoto, hara ɓe maraa hunjaaki buy ko ɓe juulira, yeru ko wawɗaa kon filli fillinno e ɗin ɗon, filli fillinno e ɗin suuratuuji ɗon, yeru ko hunjiɗaa kon, yeru ko wawɗaa kon, laa yukallifu Llaahu nafsan illa wusaha. Toroɗaa ɗun ɗon Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah subhanahu wa ta'ala jaɓane ɗun ɗon, ya rabbal alamin. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, khayrul kalaami, ko ɓuri moƴƴude e yewtere fow, ma qalla wa dalla. Yo Allah tawnu en janngo, yewten janngo fii muudo on, ko honno ittirtee, ko honɗun ittetee, ko homɓe jonnetee, ko leer hombo kadi haanaa itteede. Mi torike Allah, mi anndintina ɗoo taho, haray kala faalaaɓe wallitagol kadi fii juulirde nden, haray insha Allah, haray numéro compte on himo ton. Ɗiɗaɓun ɗun kadi, so winndanii Laawol Kisal, on waaway hewtude. Si tawii ko addirayɓe Ria, si ko MoneyGram, si ko Western Union, si ko wallinoyayɓe nokkeeli sappaaɗi ɗin, leyɗe ɗen fof haray bee no mari correspondant mo bee ka waawata wallinde, wallindana ɗon hoore mum fii ko tawoyaa ka qabru muuɗum janngo. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗan en fof joddi aljanna. Mi torike Allah jawle ɗen arii moƴƴa hino arde. Yo Allah hollu en timmoode fii soodugol oo nokku ɗoo kadi e hoore jam e kisiyee. Haray en janngo, si tawii jon janngo jaɓii. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.